السلام عليكم. في هاد la vidéo ان شاء الله غنديرو la correction ديال le cas le génie. Donc, dans le cadre de sa stratégie de développement, la société Le Génie, spécialisée dans l'électronique et l'automatique industrielle, projette de réaliser un programme d'investissement en vue de renforcer sa position de leader sur un marché en plein essor et d'assurer une rentabilité satisfaisante. Le projet consiste en la mise en place d'une nouvelle unité de production qui nécessitera l'acquisition des moyens suivants. Réalisation d'une usine moderne dont la construction sera entamée début N. Donc, on a la construction début ديال N. Le coût estimé à 100 000 KDirham versé en totalité début de N. Son amortissement 20 ans. Aménagement, usine, installation et matériel technique dont le coût global évalué à 60 000 KDirham sera engagé début N plus 1. Leur amortissement sur 10 ans en mode linéaire. La nouvelle usine sera opérationnelle à partir de janvier N plus 1. Donc l'exploitation غتبدا في janvier N plus 1. Les études menées ont permis de ressortir des informations relatives à l'exploitation du projet dont certaines s'établissent comme suit. Le chiffre d'affaires hors taxe annuel 120 000 KDirham en N plus 1, 150 000 KDirham en N plus 2 et N plus 3, 160 000 KDirham en N plus 4 et N plus 5. Les charges variables 35% du chiffre d'affaires hors taxe. Les charges fixes hors amortissement 36 000 KDirham. Les BFR 20% du chiffre d'affaires hors taxe. Donc هنا ما عطاوناش le nombre de jours كيف شفنا في les autres cas. قال لك 20% من le chiffre d'affaires hors taxe. مزيان. هنا l'exploitation de l'investissement projeté peut être étalée sur 20 ans, mais les dirigeants préfèrent limiter l'horizon prévisionnel sur 5 ans. La valeur résiduelle عطاوها لينا nette. هاي قال لك au terme duquel ils retiennent une valeur résiduelle nette estimée à 75 000 KDirham. كيفاش nette؟ عطاونا ال produit de cession net. حنا ما غنحسبو ما غنديرو والو، ماشي بحال les autres cas كنلقاو ال produit de cession brut وخصنا l'IS على ال plus-value et cetera. هنا عطاونا واجده 75 000 KDirham، ولكن قال لك hors prise en compte de la récupération de BFR, c'est-à-dire هاد 75 000 KDirham راه ما فيهاش ال récupération de BFR، زعما زيدها انت، خصنا نزيدوها. Le taux d'actualisation estimé à 12% et l'IS à 30%. Donc c'est clair، هادو هما les informations اللي كلهم en couleur هما اللي غادي نحتاجوهم باش نجاوبوا على le cas. Travail à faire: calculer la dépense d'investissement, calculer les cash flows nets du projet, déterminer la VAN et l'IP du projet, concluer. C'est-à-dire غنعطيو conclusion في الاخر واش le projet il est rentable ou non. Donc dépenses d'investissement، قلنا la construction عندنا ب 100 000 درهم KDirham, pardon, 100 000 KDirham, et les aménagements et installations عندنا ب 60 000 KDirham. ال construction في début ديال N, les aménagements في début ديال N plus 1. En ce qui concerne la variation de BFR, toujours كنديرو واحد le tableau qui se compose من le chiffre d'affaires، من ال BFR ومن ال variation de BFR. هنا le chiffre d'affaires راه يلاه شناه دابا في les informations، يلاه شناه دابا في le cas، déjà تعطانا، قال لك في كل année عندنا شحال le chiffre d'affaires. Pour N plus 1 عطاونا 120 000 KDirham, pour N plus 2 et N plus 3 عطاونا حنا غنشوفوها 150 000 KDirham en N plus 2, N plus 3 et 160 000 KDirham en N plus 4, N plus 5. هما اللي داير تما en couleur. كاع هاد les informations اللي en couleur هما اللي غادي نحتاجو في هاد le cas. Donc le chiffre d'affaires ديال N plus 1 هي 120 000 KDirham, N plus 2 150 000 KDirham, N plus 3 150 000 KDirham, N plus 4 160 000, N plus 5 160 000. En ce qui concerne هنا ال BFR، راه ما غنحتاجش هاد ال formule اللي كتبان لكم chiffre d'affaires fois le nombre de jours على 360، حيت في le cas ما عطاونيش le nombre de jours. قال لك بان ال BFR راه هو 20% من le chiffre d'affaires, c'est-à-dire غناخذ 120 000 في 20% غتعطيني 24 000. Pour N plus 2 غتعطيني 30 000, N plus 3 30 000. يعني كناخذوا 150 000 fois 20%. N plus 4 غادي تعطيني 32 000. 32 000 حيت غناخذ 160 000 غنديرها في 20%. N plus 5, 32 000, même montant حيت عندني même chiffre d'affaires. مزيان. ال variation de BFR, قلنا l'année الاولى كيبقى هو ال BFR حيت ما عنديش شي année قبل, 24 000. في N plus 2, la variation ديال ال BFR راه هي هذيك 30 000 moins 24 000, يعني ال BFR ديال N plus 2 moins ال BFR ديال N plus 1 غيعطيني 6000. N plus 3, 0. علاش؟ حيت 30 000 moins 30 000. N plus 4, 32 000 moins 30 000, c'est 2000. N plus 5, 0 حيت 32 000 moins 32 000. غناخد هاد la ligne كامله ديال variation de BFR وغادي نحطها فاش؟ في le tableau ديال dépenses d'investissement اللي عندي الفوق. ولكن faites attention, راه ما غاديش نبدا من N حيت انا بادي عندي l'exploitation من N plus 1, donc ال BFR بديتو من N plus 1. Donc غادي ندوز ل N plus 1 وغندير في la variation 24 000. Pour n plus 2, غادي ندير 6000. Pour n plus 3, 0. N plus 4, 2000. N plus 5, 0. En ce qui concerne la dépense d'investissement, c'est la somme. La somme ديال les acquisitions اللي عندي, ديال les constructions et les aménagements, plus la variation de BFR. في N غتكون عندي 100 000. N plus 1 غندير 60 000 plus 24 000 غتعطيني 84 000. N plus 2, 6000. N plus 3, 0. N plus 4, 2000. N plus 5, 0. غيبقاو même montant. مزيان. Le coefficient d'actualisation, هنايا في le coefficient d'actualisation كنديرو 1 plus le taux d'actualisation. عطاو لينا هنا راه هي en bas, le taux d'actualisation est estimé à 12%. مزيان. Donc هنايا غندير 1 plus 0,12 à la puissance 0. علاش؟ حيت في N كان عندي début ديال ال projet, درت la construction في N هي اول حاجه بديت بها, donc début, donc 1 plus 0,12 à la puissance 0 وغنكمل moins 1, moins 2, moins 3, moins 4, moins 5. Dépenses d'investissement actualisées غيكون عندي هو 100 000. كندير dépenses fois ال coefficient. N plus 1, 75 000. N plus 2, 4783,16. N plus 3 غيعطيني 0 حيت dépense هو 0, donc fois ال coefficient, c'est 0. N plus 4 غادي يعطيني 1271,03, درنا 2000 fois ال coefficient. N plus 5, 0. مزيان. وكندير la somme ديال هاد ال dépenses d'investissement actualisées اللي غيعطيني 181054,19 K درهم. غيكون عندي دابا هنا dépenses d'investissement actualisées. مزيان. Donc غنكون جاوبت على la première question, donc نقدر ندوز la deuxième question اللي كيقول لي فيها calculer les cash flows nets. مزيان. يعني les flux nets de trésorerie. On passe دابا, قلنا les cash flows. Les cash flows, حيت عندي l'exploitation في N plus 1, donc غنبدا من janvier N plus 1 حتى N plus 5. Le chiffre d'affaires hors taxe راه عندي, راه déjà عاطينو ليا في les informations, déjà خدمت به فاش بغيت نحسب ال BFR اللي هو 120 000 K درهم في N plus 1 و 150 000 في N plus 2. N plus 3 تا هو 150 000. N plus 4, 160 000. N plus 5, 160 000. Donc عندي deux montants اللي كيتعاودوا في N plus 2, N plus 3, N plus 5, N plus 5, N plus 4, N plus 5, 160 000 N plus 4 et 160 000 N plus 5. مزيان. دابا pour les charges variables, les charges variables عطاوني واحد l'information في le cas. في les informations راه درناها بال couleur. قال لك les charges variables راها 35% من le chiffre d'affaires hors taxe. ها هي تحت من le chiffre d'affaires annuel, charges variables 35 000, 35% du chiffre d'affaires, les charges fixes 36 000 K dirham. C'est clair? Donc هادو غنخدم بهم. في les charges variables كناخذ le chiffre d'affaires كن multiplier في 35%, 35%, غادي يعطيني هنا في n plus 1 42 000. هنا في n plus 2 غادي يعطيني 52 500. N plus 3, même montant, 52 500. N plus 4, 56 000. N plus 5, 56 000. حيت علاش؟ حيت عندي même chiffre d'affaires. مزيان. Les charges fixes راه عطاونا بانه 36 000 K درهم غادي تبقى fixes durant هاد la période كامله من n plus 1 حتى ل n plus 5. شفناها في les informations, 36 000 n plus 1, 36 000 في n plus 2, 36 000 في n plus 3, 36 000 في n plus 4, 36 000 في n plus 5. مزيان. دابا l'amortissement. L'amortissement انا عندي غير جوج ديال les acquisitions. المره الاولى درت la construction, la deuxième fois عندي aménagement. عندي le coût, عندي la durée ديال l'amortissement. ال construction, le coût ديالها هو 100 000. غن diviser على la durée ديال l'amortissement اللي هي 20 ans، غتعطيني 5000. و l'aménagement, le coût هو 60 000، غن diviser على 10 ans، يعطيني 6000. غندير la somme، غادي يعطيني 11 000. Donc 11 000 pour n plus 1, 11 000 pour n plus 2, 11 000 pour n plus 3, 11 000 pour n plus 4 et 11 000 pour n plus 5. مزيان. دابا ال résultat avant impôt، شنو غندير؟ كناخذ le chiffre d'affaires، كنقص منه les charges variables، كنقص منه les charges fixes، كنقص منه l'amortissement. Donc غيكون عندي في n plus 1 31 000، في n plus 2 غادي يكون عندي 50 500، n plus 3, 50 500، n plus 4, 57 000، n plus 5, 57 000. En ce qui concerne l'IS، خصنا نحيدو، خصو يتنقص من هاد ال résultat avant impôt. عطاونا information بان l'IS راه هو de 30%، 30%، يعني كناخد هاد ال résultat وكن multiplier في 30% في كل année. غتعطيني في n plus 1 9300, n plus 2 15 150, n plus 3 15 150, n plus 4 17 100, n plus 5 17 100. مزيان. دابا ال résultat net، كناخذ ال résultat avant impôt، كنحيد من هذاك l'IS. 31 000 moins 9300، في n plus 1 غادي يكون عندي 21 700, n plus 2 35 350, n plus 3 35 350, n plus 4 39 900, n plus 5 تا هو même montant, 39 900. وكنعاود نزيد هذيك l'amortissement اللي déjà نقصت المره الاولى، حيت قلنا غير constatation. 11 000, 11 000 durant la période من n plus 1 حتى ل n plus 5. مزيان. دابا ال cash flow، اش كندير؟ كندير ال résultat net زائد l'amortissement, c'est-à-dire n plus 1 غناخد 21 700، غنزيد عليها 11 000، غيعطيني 32 700. N plus 2 46 350, n plus 3 46 350. N plus 4, 50 900 و N plus 5, 50 900. C'est clair? La valeur résiduelle كنزيدها toujours حتى la cinquième année. Donc في N plus 5 عطاونا l'information, قال لك بانها une valeur résiduelle nette, donc هي ال produit de cession net. ها هو ال valeur résiduelle هي ال produit de cession net, ولكن قال لك هذيك 75 000 راه ما فيهاش la récupération hors prise. حنا خصنا نزيدو la récupération de BFR, وكنعرفوا بان la récupération de BFR راه هي la variation de BFR, يعني كنديروا la somme ديال la variation de BFR وغتزاد على هذيك 75 000. Donc كنرجع la variation de BFR, كناخذ هاد la ligne كامله, 24 000 plus 6000 plus 2000 غادي تعطيني 32 000. هذيك 32 000 غادي نزيد على 75 000 اللي عطاوها ليا واجده, ما غنحسب حتى حاجه, غتعطيني 107 000 اللي هي ال valeur résiduelle اللي غادي نحط في N plus 5, 107 000. دابا les cash flows plus valeur résiduelle, كندير la somme. N plus 1 كيبقى même montant, 32 700. N plus 2, 46 350. N plus 3, 46 350. N plus 4, 50 900. Mais N plus 5, كندير la somme ديال 50 900 plus 107 000 غيعطيني 157 900. مزيان. دابا ال coefficient d'actualisation, كنعرفوا بان le taux d'actualisation راه هو 12%, 0,12. كيبقى هنايا le problème غير في la puissance. هنا غنديرو la puissance moins 2 في N plus 1. علاش؟ حيت قالوا لينا بان ال projet بدا في N, يعني كان في ال début ديال N ها عام, وحنا ما بدينا l'exploitation حتى N plus 1. Donc في N plus 1 يلا بدينا كنجينيريو les cash flows في la fin ديال N plus 1 عاد باش بدينا كنجينيريو les cash flows. Donc عندنا N وعندنا N plus 1, يعني 2 années. هذاك الشيء علاش كنديرو moins 2. Donc كناخذ هذاك ال cash flow اللي هو 32 700, كنملتيبليه في 1 plus 0,12 à la puissance moins 2, غادي يعطيني cash flow actualisé اللي هو 26 068,24. N plus 2, 32 991,01. N plus 3, 29 456,26. N plus 4, 28 882,02. Et N plus 5, c'est 79 997,05. مزيان. وكندير la somme ديال هاد les cash flows actualisés, كيعطيوني montant total ديال 197 394,58 كدرهم. مزيان. Donc هذا c'est cash flow actualisé و déjà calculé dépenses d'investissement actualisées. Donc يمكن لي هنا نجاوب على la question numéro 3 واللي قال لك فيها اعطيني la VAN وعطيني l'indice de profitabilité اللي هو ال IP وعطيني واحد la conclusion. Donc في ال calcul ديال la VAN كنعرفوا la formule هي la somme ديال les cash flows actualisés moins la somme ديال dépenses d'investissement actualisées. كندير la différence ديال هاد les deux montants, كيعطيني 16 340,39. مزيان. Donc هاد la VAN supérieur à 0, positif, donc le projet est rentable. مزيان. بالنسبه لل calcul ديال l'IP, la formule, c'est 1 plus la VAN على la somme ديال dépenses d'investissement actualisées. La VAN ها هي يلاه حسبتها, 16 340,39, و dépenses d'investissement actualisées راه هو اللي حسبت المره الاولى, 181 054,19, غيعطيني 1,09. Donc مادام l'IP كبر من واحد, supérieur à 1, le projet est rentable. هذه هي la conclusion. La VAN, elle est supérieure à 0, l'IP supérieur à 1, le projet est rentable. مزيان. Donc. Le cas راه سهله بزاف. غير واحد ال précision بالنسبه لل coefficient, بالنسبه la puissance اللي كنديرو في le taux d'actualisation. منين كتكون عندنا l'année اللي بدينا فيها ال projet ماشي هي l'année اللي درنا فيها l'exploitation, بحال هاد le cas n plus 1, راه كيكون في الطابلو ديال les cash flows la puissance كتبدا من moins 2. منين كيكون la même année راه كنديرو moins 1.